obsessed with you in a way I can't believe. When you wipe your tears, do you wipe them just for me? Do you wipe them just for Waduh, aku punya ini, jadi ini kayak tempelan gitu, stiker gitu, mirip banget sih. Tapi kayaknya ini bukan stiker deh. Kalau dikelapisin nggak bisa. Gitulah. Magic banget. Oke, gabut banget ngapain nih? Oke, kita langsung ke atas. Kicap. Tendang. Kicap kita buka ini. Sequence. Ya, kita akan buka ini. Ya, itu paksa kita harus buka ini dulu. Tuh mukanya sih. Karena Molly udah melek banget. Serius kamu mantap. Balik lagi. Kecap. Itu dia guys anaknya. Ya guys, itu dia anaknya guys. Jadi basah puyuh. Yuh. Basah ya dek. Nanti ini dia guys, kucing ini. Seperti mata bertiga dan dia akan tegang. Gil, cepet banget habis. Gila mainnya cepet habis. Guys, gila cepet banget. Kerja. Dan ini badannya gembul nah. Kenapa sudah puas deh duduk? Dek. Yo. Gedek. Mana batunya anak. Terus guys. Ini guys ada anaknya tuh. Tuh ngapain nih? Guys, jadi ada tiga. Ini diinjak. Ini emaknya tuh ngapain? Oke, kita aja main. Ini guys, tali ini kayak kelihatan gak sih? Ini nggak tahu ini tali apa gitu. Temen aja, dia masih bisa beraktivitas. Nggak mau lagi. Dan itu lagi di anu gelap banget sih. Nih, ding. Tidak. Tampil untuk bekasnya. Aduh. Untuk itu ya guys, nol. Duduk. Ini look ini look Molly sudah ilahi. Aduh, kucing aku tuh sangat kita akan ngajak main bermain ini guys. Oke, langsung aja. Dia masih ngagut gitu ya. Dia suka main ini sih. Sekarang dia nggak mau lagi, nggak tahu kenapa sih. Udah cantik banget. Kecap kita kelar. Buat ya. Ini kan kalau kucing apa? Ada kipas. Kita udah kita dulu ini loh guys. Ini enak banget. Ini kecil buah. Basah deh. Kamar siapa nih nggak? Hai. Jadi aku potong pendek padahal pas begini ya guys, jadi panjang gini. Hai, jadi stop aja. Wah, seru sekali. Ini dulu ya udah, bye bye.